Hangē ke subscribe mai ki heʻetau channel, pea ke saiʻia he ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa heʻetau polokalama ko eni ki he ngaahi faingataʻaʻanga ʻo e falala kia Sihova. Fanongo ki he talanoa eni ʻa e folofola ia ʻoku hā ʻia Selemaia vahe 17, pea ko e veesi 5 mo e veesi 7. Te u lau atu pē ongo veesi ko ia. Ko e folofola eni ʻa Sihova: Malaʻia ka ko e mafi ʻa ia ʻoku tuʻu ʻene falala ki ha tangata, pea ʻoku ne tuʻunga kakano hono ivi, kae hiki hono loto meia Sihova. Monūʻia ka ko e mafi ʻoku tuʻu ʻene falala kia Sihova, ʻio, ko Sihova hono paletuʻa. Tuʻu talanoa pē palōfita ia ko e mafi ko ē ʻoku malaʻia e taʻefalala ki he ʻOtua, ʻoku hangē ia ha potu pakukā. Haʻu e lelei ia mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai pē te ne ʻilo ia ʻe ia. Pea ʻe lava pē ke pehē hoʻo moʻui, ʻikai te ke ʻilo ko e lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua, ko e kou pē koe ko e kiʻi feituʻu ke ʻi ai, ʻoku sai. Ka ko e mafi ko ē ʻoku falala kia Sihova, ʻoku hangē ia ha fuʻu ʻakau tuʻu he veʻe vai. Moʻui pē ia he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke fakatefito ʻene moʻui ʻana ia he ngaahi tūkunga, tūkunga e mamahi, tūkunga e faingataʻa. ʻOku ʻikai ke fakatefito ʻene moʻui ʻana ia ʻi he tūkunga moʻui ko ē ʻoku fou ai. Koeʻuhi ʻoku maloulau pē ia he ʻoku moʻui hono ʻOtua ʻoku falala ki ai. Sai, ko e hā leva e falala ʻOtua? Ko e falala ʻOtua, ko e fakatātā ofi taha ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi heʻene pehē ko ē ʻi he ngoue ko Ketisemani, ʻoua naʻa fai hoku loto, ka ko hoʻo finangalo. Pea manatuʻi ko ʻene ʻuhinga, ko e finangalo ko ē ʻo e ʻOtua naʻa ne ʻilo ki ai, ʻa e meʻa ko ē naʻe fakahinohino ia he Tohi Tapu. ʻAisea 53, ʻene pekia, ngaahi talanoa ko ē Fuakava Motuʻa, ko e Tohi Tapu ia ko ē naʻe ʻuhinga ki ai, ʻoua naʻa fai hoku loto, kae fai hoʻo finangalo. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻoku tau ʻilo mei he Tohi Tapu. Meʻapango ko e ʻaho ni ko e kakai ʻoku nau ō mai nautolu ʻo talamai tokua maʻu pē finangalo ʻo e ʻOtua ia, anga ʻetau fakakaukau, tokua ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga e Tohi Tapu kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ka ko e kakai taʻetui. Fanongo pē kakai pehē, ʻoku nau sio nautolu ki he faʻahinga ʻulungaanga fakafonua, mo e talatupuʻa, mo e anga e ngaahi fakakaukau fakaetangata pē ki he tala ʻOtua, mo e meʻa pehē pea ke ʻilo, ko e kakai taʻetui ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, neongo te nau haʻu nautolu mo ha toketā Tohi Tapu, palōfesa pe hā. ʻIlo pē ko ē, ʻoku ʻikai ke nau tui ki he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu e meʻa ʻoku nau talanoa ki ai, tala ko e tala ʻOtua, ko e pē ko e hā. Sai. Ka ʻoku ʻomai ʻa Sēnesi vahe 22, ʻa ʻEpalahame, he ko e tamai ia ʻa e kakai ko ē ʻoku tui ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻo e falala ʻOtua. Ko e tokotaha ʻoku mātuʻaki talangofua kakato, taʻe toe fehuʻia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo ki he meʻa naʻe hoko ko ē he ʻosi ko ē e feilaulau ko ē ʻe he ʻOtua ko ē ʻa ʻAisake. Ko e fakaʻamu pē ke, naʻe meʻa pē hangē pē ʻe ʻEpalahame ē, ko e hā hoʻo palōmesi ʻaʻau naʻe talamai ko ʻAisake ʻe tuʻu ai hoku hako. He ʻaho ko ē naʻe folofola ange ʻa e ʻOtua, toʻo hoʻo hako, hoʻo foha, pea ke ʻalu mo ia ʻo fai ʻaki e feilaulau. Naʻa na fononga he ʻaho ʻe tolu. Naʻe mei ai pē ha faingamālie ʻa ʻEpalahame ai ke ne pehē ange ki he ʻOtua, ʻE ʻOtua, ʻikai ke toe fakakaukau lelei, koeʻuhi ko e meʻa kehe naʻa ke ʻuluaki talamai. Ka, ʻikai pē toe fehuʻia ʻe ʻEpalahame ia ʻa e folofola naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua. Naʻe tui pē ʻa ʻEpalahame, ʻoku ke talamai ʻe he Hepelū kiate kitautolu. Haʻu e tui ʻa ʻEpalahame ke ne pehē, neongo te ne hanga ʻo fakapoongi hono foha he feilaulau ko eni tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke fakatoetuʻu ia mei he mate. Mou sio ki he mātuʻaki falala kakato ko ē ki he ʻOtua. ʻO aʻu ia, sio ia, ʻo aʻu atu ia ki mui ki he meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo sio ki ai. Ki he meʻa ʻe ala fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. ʻE folofola e ʻOtua kia ʻEpalahame ʻo ne pehē, kuo u ʻilo eni, ko e tokotaha koe ʻoku ke ʻapasia ki he ʻOtua. Koeʻuhi naʻe ʻikai te ke mamaeʻi meiate au ho foha, hoʻo meʻa pē taha. Sēnesi vahe 22 veesi 12. Sio ki ai, ko ʻetau talangofua kakato taʻe toe fehuʻia ko ē ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻilo ai ko e kakai ʻapasia kitautolu ki he ʻOtua. Mou ʻilo pē ko e meʻa ʻoku tau ʻilo kotoa pē, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he poto ʻe Solomone. ʻApasia ki he ʻOtua ko e kamataʻanga e poto. Ko e vale, ʻa ia ʻoku ʻikai ke talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku haʻu ia mo e ngaahi fakaʻuhinga fakaetangata he ʻaho ni ke leʻei ʻaki kitautolu ke tau tui, sai pē fakasōtoma. Vale ʻaupito ʻaupito he ʻi lea naʻa ku fai ki he feohiʻanga kau sia toutai tutuku ʻi Nuʻusila, Metotisi, ʻAmelika. ʻOku toe fehuʻia eni ia pe ʻoku tonu koā e Tohi Tapu pe ʻikai he meʻa ko eni fakasōtoma. He kuo tala holo ʻe he kau faifekau, kau tama naʻe ako Tohi Tapu tokua, ʻoku sai pē fakasōtoma. Mou sio ki he ke hū mai e vale ki he kakai naʻe ako Tohi Tapu, maʻu e toketā mo e palōfesa he Tohi Tapu. Nau haʻu nautolu ʻo talamai tokua, ʻoku ʻikai ke moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu mei he Tohi Tapu ʻa e finangalo ʻo hotau ʻOtua. ʻIkai ke, ko e mātuʻaki falala kakato. Taʻe toe fehuʻi ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻo e meʻa ko ē ko e falala ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻapasia ʻOtua. Ko e falala ʻOtua mo e ʻapasia ʻOtua, ko e ongo meʻa tatau tofu pē. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e poto ʻa e tokotaha ko ē ʻoku talangofua, taʻe toe fehuʻi ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻe motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ʻe fai pē mo e kiʻi ako he Tohi Tapu. Ka ko eni. Talamai ʻe he kau ako tokua ko e meʻa fakaako Tohi Tapu pē ke tau taʻetui ki he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e meʻa fakaako Tohi Tapu ia. Ko e meʻa fakalaumālie, ko e meʻa fakasētane, ko e meʻa fakatēvolo ia. ʻA e tau taʻetui mo fehuʻia e Tohi Tapu. Tokua ʻoku nau pehē nautolu ko e tau toki fale ako ʻoku fehuʻia e Tohi Tapu. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe haʻu ia ʻo ne talamai kiate kitautolu, ʻoku makatuʻunga hoʻomou hē ko e taʻeʻilo e māfimafi ʻo e ʻOtua, mo e taʻeʻilo e folofola. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakahaofi e toʻu tangata ko eni, moutolu ʻoku meʻa mai ki he polokalama ko eni, mei he hē ʻi he taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻi he taʻefalala ki he ʻOtua. Ko e, ʻoku ʻikai ke u fakaʻamu ke ke hoko ko e mafi ʻoku malaʻia. Tangata ko ē ʻoku ke ako, poto he Tohi Tapu. Ka ʻoku ke malaʻia koe, ʻoku ʻikai te ke falala koe ki he ʻOtua. Tuʻu hoʻo falala ʻaʻau he kau tangata ako. Kalapafu mo hai fua kau tangata ako mo e. Tuʻu hoʻo falala ʻi honau poto. ʻIkai ke tuʻu hoʻo falala he poto ko ē ʻo e ʻOtua, fakahā kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu. Ko ʻEpalahame ko e tamai ʻa tautolu e kakai tui pīkitai ki he ʻOtua, ʻa e kau mafi falala ʻOtua. Tangata ē naʻe talangofua, taʻe toe fehuʻia ki he ʻOtua. Pea naʻe lau ia ʻe he ʻOtua maʻane māʻoniʻoni. ʻEiki, ke pehē mo ʻemau moʻui ʻo fakavaivaiʻi kimautolu ki hoʻo folofola, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.